Bakit? Ni, ako mo dito. Bakit? Okay, ako mat. Bigbigat. Oh, dito yung likod na pala nga ta. Dang ta JCR? Bakit? Bakit? Yura kita natin nga babaeng? Napanan na ka bigbigat? Di pa nakatimplak kape. Ana aya? Ay, imbaglangan hen, tada kasi magatang nga daga. Handak pa tan at saksapon ita, karkaruba kada taltalunan. Nalakapay. Good for me. Ay, dito perang ti obraek. Yunak amin dagito, itat malpas amin ket madit agmulmulat agmamatuon. Dakila ti pagbalayan yon. Napinpintas to iti panagsabong yon. Yan. Kurang pagayam dagana dito lang Tapno no. Napinpintas met ng ti plastaryo hang agputi-puti. Oh. Diba? Pintas ti ayan mon. Padot nutrients na maalam. Okay, next. Paunay ka mo ton, bes? Bigbigat? Di ka pa yung nakatimplak kape, di tat aramido mo. Hoy, tatayag pa lang kasapol king ka, daka mo lagayam dito eh. Good morning, Bes! Hello, good morning. Good morning! Bigbigat! Di ka pa yung nakatimplak kape, ta, bes. Ay naapo, Bes! Takapi makauray. No, di ka makauray. Agtimpla ka amumat. Una, dito yung importante. Dito yung MC ka. Paunay ka mo ton, bes. Mas importante, di kita yung amulam. Uwan, syempre. Kaya mo sawon, isukat na kung kadigit amulam. Uwan! Kaya mo tayo, barsak ko Ala, ibarsak mo. Takitan tano na mapasama king ka. Sikat may kalit to. Uri kitam. Kaya mo, sikat ikalit. Naglawaan ta pa ikalit king ka de. Sumdeta. Paunay ka mo ton, tatayag pa lang kasarak king ka kasi I miss you. Tapos adakad gom dito yung kasabali, di kita yung mulam. Uri kitam. Laklakayan kan. Maubram ta kay kayat mo. Anak kayat mo sawin. Tamo lang. Ay, uri kitam. Apo, Uri kitam. apay! Kitam. Uri Uri kitam. kitam. Basta dagita mulak Tatayag pa lang kasarak king ka, Kitam di yawan kita. sabong nan. Oh, talaga sabong na ito. Napa mo siguro sinibug-sibugan na napa mo inikat. La. Ano ko sinubog-sibugan? Biyangot-biyangotan dagita mulak Ay, kasi ano ka, numamintal nga sibugan? Di ka dal daw? Maya, Sikat ng sibsibog. maya manggayam. Uri kitam.